Esagnogon sydd templom. Igen, esagnogon sydd templom. Fersiwr o Sacro. Ac ia, dyna ni. Eglwys Caergybi Sant. Gybi Sant. Achos Caergybi yr enw, ti'n gwybod, dyma'r reswm pam awawlia Rhyfeinig. Dyma pam achos oedd o Rhyfeiniaid wedi adeilad y cae yma mwyn amddiffyn y toriogaeth Rhyfeinig o morwyr neu a pobl sy'n bygwthiad toriogaeth Rhyfeinig. Ond wedyn, yn y blwyddyn 40, yn y blwyddyn hwn, oedd o Rhyfeiniaid wedi gadael allan yma, wedi gadael y cae yma mewn shambles. Wel, dim yn gwybod beth di gael Cymraeg yn shambles, ond wedi cael ei chwalu. Ia, na chdi, wedi chwalu. Ond wedyn, ar y 6 a 7 ganrif, oedd Gybi wedi adeilad hwn, yr hen eglwys. Wel, dim eglwys hwn sydd yn adeiladu erbyn heddiw, achos yr eglwys hwn, da ni gyd yn gweld heddiw wedi yr eglwys yn y canol oesoedd yn yr 14 ganrif. Ond yr eglwys wreiddiol oedd 6 ganrif allan o coedwig, ond wedyn oedd y morleidr wedi llosgu yr eglwys hwn yn y blwyddyn 795. Ia, yn yr 8 ganrif. Achos dyma pryd oedd y morleidr i gyd wedi ymosodiad o'r ymor mewn hyn. Caergybi yn golygu Gybi mewn y caer. Dyma'r y caer, achos ti'n gweld y walia. Gybi, achos dyma'r enw'r eglwys. Ia, dyna ni. Dyma hanes bach i'r eglwyrw. Tro nesa, mi hwnna'n ffindio rhywbeth mor diddorol. Wel, baradwn, yn anffodus mae hyn yn fideo bach, felly does gan i ddim lot o'r amser achos nes i gweithio rhy llawer wrth drwy ffindio gwaith a gaf y dyfodol achos dwi wedi gyrraedd yn barod ac ia, dyna ni. Wel, gobeithio baradwn mi hwnna i fynd i brogiad y garwes ydy tasg nesaf i fi. Felly, brogiad y garwes ydy siambedledu yn ynys mon wrth y mewn a ba ffraw. Felly, cwswna'n syban is o'r emilen, tetet o fideo, salasog.